נישט אלץ האב איך א מעשה 400 טויזנט דאלער, אסאך מאל א מענטש זאגט מיר מענדל איך האב א מעשה אבער ס'איז א קלייניקייט, זאג איך אז מ'זעט דערין אזא גרויסן באשעפער איז נישט קיין קלייניקייט, ס'איז נישט קיין קלייניקייט ווען מ'זעט א גרויסן באשעפער דורך דעם. צוויי זאכן, איינס, א אינגערמאן א בחור האט מיר געזאגט ער הערט אויס א רעדנער, א רעדנער וואס געבט שיעורים אין אמונה, האט ער פארציילט דער רעדנער, עס מיינט גם זו לטובה, א קלייניקייט, זאגט ער זיין זיין שוויגער האט געהאט א גויטע האט גע clean ט ביי גע clean ט ביי איר אינדערהיים, און זי האט גענומען די גלאזערנע vase, גלאזערנע vase פון די בלומען vase, און זי געלייגט אויפן פרידזשידער, און זי האט עס נישט געלייגט גענוג טיף אריין, ס'איז געבליבן ליגן אזוי אביסל אנגעלאנט אויף די טיר פון די fridge, האט זיין שוויגער געעפנט די fridge, האט עס אראפגעפאלן א גלאזערנע vase אראפ אויף איר toe, אויף איר קליינע פינגער פון די פיס. געהאט שטארקע יסורים, זי האט זיך צובראכן די פיס און נישט געגאנגען צום דאקטער. זאגט ער, זיין שוויגער איז א פרוי וואס זי לאזט זאכן לויפן, אמאל א מענטש דארף קערן דארף גיין צו א דאקטער קערן נעמען זי זאכן. האט דער דאקטער געזען די פיס, האט דער דאקטער געזאגט א מזל עס גייט ווי זיי קומען ווייל דיין פיס, דיין פינגער לאזט נעמען נאך א וואך צייט, נאך א וואך האט ער געזאגט, ווען נאך אפאר טעג וואלט מען שוין געדארפט ארויסשניידן די פינגער ווייל ס'איז געווען infected צו וועגן צוקער, diabetes, איך ווייס נישט וואס, דער פינגער איז געווען אין א סכנה, סכנה, און זי וואלט עס געלאזט לויפן, ווייל זי האט דער אייבערשטער געמאכט, ס'איז פאר די גויטע לייגט ארויף א, נישט די גויטע געלייגט די גלאז אהין, דער אייבערשטער האט אהין געלייגט די גלאז, זאל זיך צוברעכן, ארויפפאלן פונקט אויפן פינגער, יסורים נוראים, לויפן צום דאקטער, דאקטער זאל זען אז מ'דארף אראפנעמען די פינגער, ס'איז א פשוטע קליינע sample וואס אונז האבן טויזענטער מאל אלס יעדער איינער, און מ'רעגט זיך און מ'רעגט זיך, און חיים וואס נברא חדשים שמח על הטובה, זאגן חז ל מפרשים מסביר, זאג אלס נאך, ס'איז דא געווען א קליינע פיצי עיקר תוס' יום טוב, משניות איז דא. עיקר תוס' יום טוב, ס'הייסט בקיצור שטיקלעך פון תוס' יום טוב, זייער בקיצור, אבער כ'זעה בקיצור צוויי points ברענגט קיצור תוס' יום טוב, די משנה זאגט חיים ברוך הוא השם שומר כל טוב, דארף דאנקען דעם אייבערשטן אויף א שלעכטע בשורה, פונקט ווי א גוטע בשורה, א מענטש פרעגט, כ'בין דאך נישט קיין מלאך, ברענגט ער פון צוויי points, פון רמב ם פון רבינו יונה, דער רמב ם זאגט ווייל דו ווייסט דאך נישט וואס איז גוט, דו מיינסט אז דיין פיס האט געכאפט א זעץ, גייסט יעצט האבן יסורים, דו כאפסט נישט אז דער גלאז איז דא צו ראטעווען דיין פינגער זאלסט נישט ארויסשנעלן, so דו ווייסט דאך נישט וואס מיינט שלעכט, אוודאי קענסטו accept ן, רבינו יונה זאגט ווייל דו קומסט אפ אפילו ווען מען דארף סתם אזוי יסורים מיט די פיס, ביסטו אפגעקומען שטאטס חלילה אנדערע ערגערע, וואס ווייסט א מענטש וואס איז אנגעשריבן פאר אים. גייט אוועק א איד ר' זיידל קרעטשניפער, האט ער אסאך מיטגעמאכט אין זיין לעבן, געווארן א אלמן, ער איז געווען נישט געזונט שוין אלס קינד שוין כמעט געשטארבן, און נאכדעם איז ער זיין רעבעצין איז אוועק גענאדען רבי חזקאל'ע מערץ, און אסאך מיטגעמאכט, און האט זיך געמוטשעט מיט געלט כל ימיו, און פארשידענע אנדערע זאכן, קיינמאל נישט געווען קיין געזונטע מענטש, און זיך זיך געמוטשעט מיט א עולם, האט זיך געמוטשעט מיט מיט געלט, חתונה מאכן קינדער, האט מיר אליינס אמאל געזאגט, דער טאטע האט געהאט דריי קינדער חתונה מאכן, איך מאך ברוך השם חתונה אפאר אייניקלעך א יאר, איך האב נישט, וועם דארף איך מיך אזוי מוטשען, איז פארציילן יעצט די אייניקלעך און פארציילן די חסידים אז אז ער האט אמאל געזאגט, האט קעשענער האט אליינס דערציילט, אז האט ער געזאגט איך האב אראפגעברענגט אזא הויכע נשמה ווי מיין זון רבי זיידל, איך האב מיך מוסר נפש געווען ארויסברענגען אזא הויכע נשמה, אלס קינד געהאלטן ביים שטארבן, האב איך געזאגט רבונו של עולם אויב די דור איז נישט ווערד אזא הויכע נשמה, זאל ער שטאט זיך חלילה זאל שטארבן, זאל ער ענדערש זאל ער זיך מוטשענען, אין אנדערע ווערטער, דאס ער האט זיך געמוטשעט א גאנץ לעבן, איז געווען שטאט זאל שטארבן אלס קינד, דאס הייסט ער האט זיך געווינטשן א גאנץ לעבן צו קענען לעבן, ווען נישט וואלט ער ווען נישט געלעבט, ווייל ער האט דאך געווען געהאט אפענע אויגן, כ'מיין איינס געווען מען קען. איז די צווייטע זאך וואס כ'האב געוואלט דערציילן, זיך איז אליין, די צווייטע זאך וואס כ'האב געוואלט דערציילן איז, מען זאגט ביי, מען זאגט דאך יעצט לדוד השם אורי די גאנצע ימים נוראים פון אלול ביז נאך שמחת תורה, דא זאגן ביז הושענא רבה, ביז שמיני עצרת, ביז שמחת תורה, זאגט מען דארט לולא האמנתי לראות, האב איך געטראכט אזוי, עס קומט לולא אזוי עס איז אלול, עס קומט אלול, מען דארף דאווענען, דאווענען, מען זעט דאך נישט וואס מען קען שטיין. זאגט מען לולא האמנתי לראות, אלול גלייב איך איך גיי זען, איך דאווען איך דאווען איך דאווען איך גלייב אז איך גיי, איך געהאט אזא מעשה, דא געווען אין די ישיבה געווען א יארצייט סעודה פארן בת עין, י"ב כסלו, י"ב כסלו יארצייט פארן בת עין, א גרויסע סעודה, בחורים האבן זיך געלאזט קאסטן, פלייש, בהמה פלייש, אבער כבוד'יגע סעודת מצוה, ממש אזוי לכבוד הצדיק, לכבוד התנא, לכבוד הצדיק, און דא געווען אינטערעסאנטע זאך, יעצט איז געווען צוויי חתנים דא. און איינער געווארן א חתן, א וואך צוויי שפעטער א צווייטער געווארן א חתן, הער איך ווי איין חתן זאגט פארן צווייטן, אז דו מאכסט די date זאל עס זיין מיין date, איך וויל די חברים קענען קומען צו מיין חתונה. מען האט זיך אויסגעשטעלט אז ביידע האבן, ביידע צוויי חברים האבן די זעלבע date פון די זעלבע date, טראכט איך צו מיר, ס'איז מן השמים אזוי, אלעס פירט זיך פון הימל, לאמיר זען ווען איז די date? ביידע איז די נאכט פון בת עין'ס יארצייט, איך וויל פון די בחורים, ווען איין בחור וואלט געוואלט ווערן חתן די נאכט פון יארצייט פון בת עין, וואלסטו געקענט זאגן ס'איז coincidence, אפשר איז בצופאל. אז די צדיק וויל זאל זען, כ'האב געדאווענט, כ'בין געשטאנען ביים כסא הכבוד, כ'האב געדאווענט פאר די בחורים, מאכט מיר א סעודה, צוויי חברים, נישט קיין הונדערט בחורים, פון א חבורה פון פופצן צוואנציג בחורים, האבן צוויי חברים חתונה די נאכט פון בת עין'ס יארצייט, דאס איז א סימן דאס וואלט לולא חודש אלול, האמנתי לראות, גלייב איך אז איך גיי, אז איך גיי במשך פון די יאר גיי איך זען וואס כ'האב געפועלט, וואס כ'האב געדאווענט.